أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأخوات في الله، وهيكنا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، على وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما فالحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله تنبي عليه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على كل حال. نبو سلام مسو نبديو نسنجو نسلام نيرون نني أو أمبكا على تنو ونهبي على تنو ni wakati baraka mai nkono nana. Alhamdulillah rabbil alamin. Masami ya iratanu akajigini kitabu kono kasora danfe matanu folo. Ala ambi foki barkada kwa netigia nemala ki foki barkada hadamadiya nemala ki foki barkada slamaya nemala ki foki barkada Muhammadu bachile umma wa nemala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi tanube alay yemin kanye nemala dugola o kacha kateme mimbe pangeka wa anta udu nematallahi la tuhsuha. Alay nema minke jonye dugola o de kacha jonki kofli ala ka nema o madoni femi alay madon. Wallahi ni alay ndona ate fitri wale ni jonyi yera don ne boybe ala don. Ni jonyi yera don ibe ala barkada. Ni jonyi yera don ibi tayor labe. Wallahi ni boyara do ibi tayor labe. Allah subhanahu wa ta'ala mi be adama dengla ba debela jilama. Kani ke joliye ki bo jolila ki ke pasaye ki bo pasala ka sinfon kelen kelen faleila ka kle ki blaka na jiena ki ka jina tike ke étape sur étape mo ma ke de ala de yake ka kle ki segale ala madona domin kadai domi se ube ba desembena. Alhamdulillah ala betanu Allah ka kle ki to dibi kuru sabala ka question posée kun ko ne ka jon ki be jon kan ne mala ne ka jon ne na jiena kan ka jon bato be na jon bato ay hana madin kamede masa subhanahu wa ta'ala be de kan ne makono wani na jiena domi ntina mashi bato fonete ya hayyul ladzina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. hada madin make nye tikide alako wala qad qaramna bani adam nadi hada madin bonya nyada madembo nyankeri fe fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wallahi ne kera da madem fe ngada madende ka juguni dan fembe nyada madembo nyada konye ne jinaw de karaba kadi hada madema ne melekaw de karaba kadi hada madema aw maduminu nyawa sangolo ni dugu kolo hada madende be katama dugu kolo sanuma inka sankolo be ka jijigi jon kama hada made klebe ka bo hada made ene balolo be sankolo la jonye la hawla wala quwwata illa billah. Ay alaka nemo la jedugu kolo kan maloni nyoni sanyo jefembe badama dembolo na alako ko adama dende ka jugu dan fembe wakale de fitri wali makateme dan fembe kan wani mali ala don kale ala barkada ka bi ke dugu mafun la dugu mafei asfala safilin ala kan islame o kishoma ko nyiga wona tumbe fusa hadama de tumami masika ala barkada ne ba jonka bo ala bolu kuma jme mo na isana ala nye jonka bo ala bolu tuma jme
tuma mi yitigi bado jonka bo ala bolo tuma tuma mi ya don ko wallahi ne ma da foy kama foki bato wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun ala on ma da foy kama fi bato le tuma mi joini donka ala nyini ko ni tuma de jonka bo ala bolo ala magote jonka sanu na wote finite inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum ne de fili ke kataw ka sanu mamma ko tala demi bawbulo mamma ko tala ne de adawma aw kana fini kote nye fini sa wakeme nye bazeri shisa sanu mi bembolo atem fade umbolo wallahi kana ni sondia ala mago tenina ala ko kome fili ke kataw duskuma na ka bara kono taw deun chaya na ka nafulo na ka furu na ka mobliba ngode ato jonka ni yere negen sa wallahi fema unde ba nyere negen ala mamogo negen akola kama akone ala te ku sangolo ni dugu kolo kono mbe ku mumini duskuna femini mo be daraja nyini jiyo kono billahi mumini ya daraja de nyini ala dere nyogo ya daraja de nyini nga gnye ambe anye shale de malaka boda kanyala kanka barka da bagay ne bawne badum ka tangani Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo iblisa toroma ka bo anyere kunni juguma toroma anyere kun toro wallahi ko ne ko fe hadama diyan ne ma ko fe islamiyan ne ma ko fe muhammadu chile umma sallallahu alaihi wasallam ni ne ma ko fe ni jigina kaburu ko na te kule katafo alako me iblisa bulu parce que ne ma dafa ikanka ba o ko kibi ni dungo de bulu mariam so ba ni dungo bulu mariam che ba ni dungo bulu je ni je muso aman ni dungo bulu qad aflaha man zaqaha wa qad khaba man dasaha dunya allah hada made ayo ninkele ne baw neni aw kabo hasidiyala kabo juguyala kabo bensen koniyala kabo hada made unsogo nyimini na kabo kofoli jugula allah wala yaqtabaduhum ala bad ala ko kankana nyogo kofo awde nyogo kofo bide ba ne bay ma indi ndungo bolo bembali a juguni hasidiya ajube kofoli de nana nisna kele kanani kansna kele ne ba kanani duba kele ni balma kele kanani du kele kanani kache kele kanani dugu kele kanani jamana kele billahi kanani jiye kele ambe ba bone kono bi hasidia ni ko foli jugu ala ko wala yaqtabaduhum ala bad au kanani ron ko fo fiu ntala parce que abe wulo fen jugu la e ma esi dale ma se doma ina ma se nyoma itaka foi kalama ina ma kele ina ti kele la inu te nyoron do aw ka sate nyoron ka foila obe se ki jigi minan jugu kono te ki ye ki twe ima sama hali ya folike ati lamine hali kinye korata abata jigi kasuri duma delika sama de Allah ngala subhanahu wa ta'ala ko kuni jahili na ni mani kuma yi ni ko folinkira mashiba bi kuni jahili na ni mani kuma yi ka Allah je folo de ikabaraka ni hakliye ya ayyuhallazina amanu ijaakum fasikun binabai fatabayyanu ni jahili musona na obi jahili en na ni mani kumai ka jete mine folo de ika hera mayoro tay kabaraka nay ni pourra bekan cheni beke Allah wala tajassasu on kutuba bela anyi nyogo lebu ayi ñogo lebu da kene kan anyi ñogo shobe anyi ñogo korofo ne ba ambe nindungo bolo Allah ambe to nindungo de bolo ala kira suna bayim blala anya nikel kabo juguyama anga nikele kabo korofoli ma hasidia bensen konia langolo blaka wali chew fitne ala morikando ala juguma kanin kele kabo balma kele la kanin dogo dege alambatola kanin dege kanin ko ka je ni tauhidi kanin ko ka je ni nafla seli ni dugu klafe seli kanin ko ka je muso ni muso sutoye muso anga horanke obe nyana ka do kavu kono ku dabi nyana ma wallahi muso be fini don chokola be akabo haklima la ilaha illallah muhammadur rasulullah aja beiti lebe safa folola Allah jibe misiri safa folola on de dabe islami apmona on de oni pantalon ni body de be yalla la de Allah ayo ninkele de wallahi islami o dako nyakela nga ninkele ka bo adunwala ala kan bo iblisa bulo ala kan bo shetane bulo ala kan bo anni dungo bulo anjanye ko la juguma ala kan bo abulo ala kan ni karaba ka di min tigi ma noy Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaru akaseka nduma do ni ke ala ko no yanyi
ne baw aman sinsini Allah subhanahu wa ta'ala do to barkali hakimu masani kodo masani jabbaru masa min be hine ko juku masa min be hina ka jona masa min be se kana gele fanana masa min be se datige ndala kala jugula masa min be se moy kandona la masa min be se musola ngolon blala la ka wali chew fitne jabaru masa min be se adama dena dabe pele kana suma kada fa kormula ka nyefa ka nuofa jabaru kite ko fol kishi kono tukun masa min be se adama den jamalena ne ba wanga sala nyede ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ala ma fe flan ni jon fe nyanat ke kono ne ba ni den sari bolo bisika den so ni che sari bisika furu che vraiment ni sanu bani bolo ala be sika na fulo kura dima ni nyina ma ko fe la chiena glan to ko tala wallahi billahi raddu takatnya ni bolo ate glan hayhata ala toko mba dabla sini ngena kuna go atama seredo ay wajuna uyoye akana wajuna uyoye halaki wallahi jon kuna kadi jomi mo wajuna uyoye ne bay ko fle doni ki nyefle ka sangolo ni dugu kolo lay iki yera la je barabana ala bulo mu mednyo kono tuku mu totora sa anya modeli be asa façon be anya be kaban ka adama dinto sheduna kasa kata shewo be ka bwada gabre toure ni ponje mo ko kono ka loma leman to adama denda da fale kinina ta Allah ka hadama dento ko folla ka ta Allah ka hadama dento soma ka arana ka ta Allah ka hadama dento dabali jugu sola ka sa dabali tiki kadala mumbe sa do boto mori barake yola udobe accident ke adobe takube ta jisona ube jigiji kono kasa la ilaha illallah muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam do dalu kalika unu chebe bardumana udasumana we billahi do nu ko robde ni dali ubi ku yele mayele ma 3 place ko ni chona bilibili la o jigina nyegene ke de demsenu ka nyegene ke de benka ku meleka la katu black glasila ednye wallahi adama den kan ki yere ni jiena masami mese nyebela dakurunye kele masami mese na folotiki la bise fantana na folo kani jama na folotiki chama kira kakaburufa wallahi te karuna kan na folo nyoron soro ite ante fauna kan na folo nyoron soro dugu kole nkantuguni demiseni akani jama musabu nunumbe kaburu kono be firdausi la wallahi saba demisenu chama be kaburu kono Chenya kani malasa wallahi Fatmatu Zara utaknye chenya dae ambai shakuntai chenya dae ala ka jembe ni muso sanu manunuma ubebu dayola ubedalembe ala ka nema kono kusuma tole ala ulu de takera kunu ite donjuma ne bade dunya anyansinsin Allah subhanahu wa ta'ala to barkale arrahman arrahim jehina fitini hina banta bejele no hina mina lahara hina kirankirale o kirankirale jonde jomi srana Allah subhanahu wa ta'ala nye ne bade ne balmake swafanata wa tazawadu fa inna khayra zadi taqwa يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أنا باكني رنجا يمكن كبلي رنجا سجنيك لفلاي الدنيا سجل المؤمن وجنة كافر وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ألا إنما الدنيا هو ذل والندم إن دار الدنيا لا هي حيوات نبدو كمتيغو بكبرو كنو إتاجين كني يادا كني فليرما إن يوان شاما يسوى كتاكاتو والله دين شاما تيجي كني يادا دموغان تيغو بدوغو كولوكورو شهدو بدين بساباني كودي بو كلمبولو لا حول ولا قوة إلا بالله وصادو دين كلمة سيكو لاولي هاي دنيا musobangana joli tara na do temana ko wusulan kasa wallahi bi kodo ka tato la jonu sigile mbu janti ka mo de bi ku bana ko takache ado nyef la tira ngo bama ko toko ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kani yere nege na fulu kani manasa kombe tunga fe o kani malasa tunga la diu ne ba ufo ko barkada alhamdulillah ayen kanu jele nga na ma nyefo nyoy jena metani misalahara moni ne miri ko tunga ranka obu kesu sara ne dabal de bana domina ni fourane oni be aventure la kibi kesu warde bla ni sara domi be ka kono ni ta assurance dai
kaso ala ko kwana kono kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziya 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur ka kla ibo do be kla ki kesu war bla nga billahi hum so do de kilindo ka tunga ke jahannam san roy hum so do de desele ka bo meshi digila o muso de desera ka ya fama nkanta be ma nyuma be feuna juguma be feuna o lo de be fini content donc ka ya la pantalon ni body quand j'ai quitté la France j'ai quitté l'Amérique j'ai quitté l'Angleterre la hawla wala quwwata illa billah wallahi si tu quittes la France tu vas à l'ahara ita todo neba wallahi tunga kana uflaw yere mambaw jabaru femi sabe jilla bay jungor la dama denda la bay saide wallahi ala ka here be so na jende femi ni here chama so kito ala ko tala don la bena sigi gentika wallahi on be du do bamako multimillionnaire du nga bi do me fla sukuru songo te ka do sukuru la ka ke monna ala fa'alu lima yurid jonya ala ye jombe sekola ta fataini ka foyo mi kun fa yakun afodo akera billahi ki tatne tatnya kofe waki tanya tatnya kofe jomi sinna Allah tunga de kera glo feriore akera glo miore e mamiri fani baka sengema e mamiri toro majinyo kono ibora chogo mi fodo ba fo kan debe juguman ke kome ka kem fani mbade hey ala ko ki kana juguman du fani bakono jabaru kone be juguman ke kome kan fani mbabalo la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim hey ne bawo ala je abe soni nyumaya de ala je abe soni here be soni ala je de wallahi kanada duwde amade ika duwde aka ke samole ni dukukolo fa ni be haramu de nyini ka ki fani bakono yutonyo anga tungala ke obe barala koyi slame down aw munu be dugu kono obe barala koyi ngaye ala je nyini baraw kono wallahi aisra ala nye aka halala do masa nunun kono neba dususma dembe koyi wallahi dususma deni magonye din kelente dinyo kono anga ko fe moro ay miri kawbe kawkesu warbla jaw eraba do kawbe nasa jaja hali ni te fancy ni be jia fa fa iba do ki be sa ay jismo kaw ko li jila doni nebe kabako ya tuma do nebe fendo ye ko fe moro ka bara la bini toro nyama inde ko fe moro de mana wolu bolo de nguni te ka dokunde denwuni te ka kle fla de den kele nga sankela do san fla san saba ou bi so ka tapale bata ou bien centre badota ka jelu ni sumu wele ka ke fe mandi ala tana ne baw do be ka nyimi san mugan bi ulu ma so ka daw ko la do nu tatara ulu nu de umbe sara do tanana u basara wallahi ulu de unfle balima ubolo be kashin ulu ka balo bi borona do nu tabetara nyoron fe ne bo ne umso do ka jananja ne kabako ya rasaya asna muso dembe muso ayedi obe muso ngana na kono minta ko dinkera che ne bae sabali de anga sabali anga toto wallahi hada made ka sabali anga jisma kan ko le jula doni anga segi ala madoni anga masabai nyini doni dokira nyenyi na tena sorde ifa tara batara balmo tara ma joli tara ka kabila la ebe kloma gela sigila de wallahi ngo ala de masima folo abe ka tandima ikatubi wa tubu ila allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا توبي بكنني إكونو نبا توبي بكانكونو نبا توبي بكنني إكونو سا wallahi masainga daelele ema 1h du matin aba foni ka jonj mem mako bena fokata si fajirma nga jonj mem mako bena ngi jabi hine bene ala de bolo ate dashila obe mu ko nga jon hop ma mes nokola wali ma dabal chutigi be dabali sola hop ma ke ala dala de wala nayi ka samara sengelenta na be danga de undala kafiru dala mushriku dala mami ebi tigi dala ni ko ya allah aba fa abdi ibe mu ko nga jon ibe mu ko
wallahi doma kan don te fenke la e ma ube do ta nyini ka dese ka so ka nu sigu gentil kan ko karsa ki bayi ko mu furala ki be ko mu furala ko mu zikru bi bolo fo ite isigile mi Allah subhanahu wa ta'ala ka dala muso nana konota ay eko ke ko dinche jabaru muso anga sabali doni muso mana konota ni muso mani be dembolo bi ni muso sna muso ni dento bolo obedo atobiala wallahi eko ne de la kam so do yama eko kene aka korma tigel na ka puma yira ka de chei la harameta sika kan jabaru am so kelen kan yogon tonyo jiyan kono bichuko mi anga sabali de ji wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur بل تيسرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى نبا والله جي تركو دامو تايرو غانسان فنشيني فن بانتا كولنجي يو دامو تايرو فو والله جي دي ترفو لا دي تركو سبي لا دي تركو تشين لا دي تركو سبي كيرو كوكا باركة كتا سارتا والله جي دي تركو ko mala saliro ni kulonge yoro la de toro ko sebe ni jigina kaburu kono do mi nyebe le kabo sugula ibina do kisira chiyero la ate mala say yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir muso anya nyoron tonyo bide ngonde be kan nyoron dabali san wala vla chete puma hada made ndo fe adaballe ndo muso jugubulu anga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye muso de che puma de damne na ko matigali ala mabe bidone ba mate sini donkoy ay li commandé fo Chine ana armoire kaka so peintre kaka so be fala jigi kalo atara docteur so la yoro min ko tindo deni mi kumba ko no ba kere fa o wele sokono ako karsa ako rido siri ni rido daka bana munu san siri ka fote u josi ika so wushu mena 600 on jaka farala la sa ka be na 600 melekal mautu ko kina limabo comme so bangana kenda lima boso comme so wera bena do ka climatiser comme so wera bena do ikari do mambay ni ka so peintre ni ka fote ifale no encore dey mina do tigma bola ma melekel moto ko keta lima boso la hawla wala quwwata illa billah muso anga sabali doni anga ndusu ko mbaga ya doni on nye nyoron tonyo sigila bide wallahi puma chama meta baga chenu numa muso anya nyoron tonyo anya nyoron tonyo jiyan kono bide ne baw lekel mawti am so ni mine ay dembla duguma la ma den la je ka dembla duguma doro mo so ko do nyana ko wa nye flaw bolo ne tara jabaru ne ba berso dara bana o sale bolo rebe na denda o kono makarto ko ni kili ko mama kashi binani dafara kasoro muso keleme chebolo atara kono muso furuga na blaka de melekeni mina kadoma babe kaburu kono ante sigo no ya doni wa ne baw ne badeu nga hina nyogona muso ye nyogon tonyo bini nyen kama jenu be bande le flak euro benyina ni tayoro ko benyina na dayoro ko ame joyoro nyini na ne be sigi kambolo de don da ko bi jabaru on ta chogo mai on de be janan jawla ame ka ta shula je on ta chogo mai bi koyi ci ngini fe ko tonyo ko fali hasidia juguya bensen konia ko chego kele la hawla wala quwwata illa billah ala kan ni bodnyeka ala kan la haradama e kere jonde mi srana le Allah subhanahu wa ta'ala nye ne baw ne padeu ame chéri akwa la ekele Allah muso de kera flanka fo ebi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha konte ya fajrumu majrumu mina e flanka fo ya jrumu ye me ya fatoma ngaw ne be ka jiwuli ko bo nyokonka Allah on de be ka ta nyokon dawdo gogorola ko bla baji kono kakaro dugumana ko atankis na muso dabali kakaro daka ni sufese ni ala welete chebe sate pmando fe on nyogon tonya te mirawta dona wataqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun kaisran donye doma bina ta signe ala mo kasebana dese nana
foyti bolo tugu fiye baramike alaye من عمل صالحا فلنفسه ومن عصى فعليها وما ربك بظلام للعبيد لا تظلم نفس شيئا ولا ترجعون إلى ما كنتم تعملون فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى أنبا نيا فتيني كجومانا كان جوالا تونيفلي كورا إتباتشلا ونيا نيومانكي ifle fana ifle nyumana ifla aljanna la ifla kaburu nema la ay miri aw segindo ma de wallahi ay miri aw segindo ma ni miri la may te nyini tak jeyin na to ko ini kafir be kele parce que ite tanaki yera la dugu koloka ma ya ombe ka chew dabali ni dabali ko jugumye billahi ka che to do sebena ka yera to do la ka gakulu dayele ko blo kono ta so be meno kan che te fe ka musoni ka ta wardo walide na kana bla sono afle magman to ko la ebi ki ja klef la ja la hare kle juli nye kle juli la hare ko ta ji du toko klef la kero la hare de toko bada bada khalidina fiha abada la hare min te ban nga wallahi muso ye fem be je nyini ko so surtout che nga masika ala je nyini ko so abada nga shude nsna muso de ngana mu nde buda wallahi udesa ka ala je nyini idu mina laba ala bolo ka walidenw halaki wasnamso denw ame ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ bi ka waliden baara ka to fili baji la ko ka sa gulɔmina ka waliden baara k'o genge yiri la wula kɔnɔ ka ta waliden baara k'o bila bola ka waliden baara k'o do tasuma jukɔrɔ nka a yɛrɛ a b'i yɛrɛ tɔgɔ ni cɛ tɔgɔ do sɛbɛnden na wallahi k'o bila gilasi kɔrɔ walima k'o bila firigo kɔnɔ walima k'o bila fiɲɛ bobara la ko o ka suma n'ale ko k'a ka ɲi n'ale ko k'a man ɲi billahi bolni porte fema de be bamako muso bolo sebende umbe kungodo nankoro abe glam jukoro malia muso ani malo buguni tafe o bambulo siruku bambulo wallahi dote ta mo sola on ne njankele ka ke kafiri ni mushriku ye abe che kon nasruku waliden ali che te kuma waliden fe anye ergli bambalu bla nyokona ni che bi fi abe shuri ko de komi orobine ne ko on nyine na sa ko koyi konga sa ko puma imbala wallahi nta bwala foka tansa faman sha falyu'min wa man sha falyakfir wa ma rasul illa al balaghun mubin wallahi ambe sambe ni tinya fo fonan sara domi amba nyini ala fe ala ka kenaya ana chie ana ni mania na la nyesranye ala ko dama ambe ni fo foka tansa chie wallahi nte sa imbala minata mo o da to ala ka sallallahu alaihi wasallam ako kale manto laban chama ni bitasma kono chama ko ni chama be jeni de ko ni manton chama be na srabla ka doni ba fara kalande unkan ala ka sabo ko be kasha ko te manton laba ko mo yusuma hubbu dunya wa karahiyatul maut ko ye je kan wo te fe ka sawo be sra sanye ne je kanu bila ki be sra sanye yire fo akede ibananindo wallahi abana fo te gabriel la te ponger ate Maroc ate Amerique ate France ala bi zikr la tatma'indul qulub abi ala de bulu tanyi ni qur'an la ka tay fo ake iki fo ake ni ala ni sranye ni dugu kla feselier iki jajo sanye mo be sra sanye mo be sra sanye muna ni sa meta mu fo alai na ka sra sanye te fe ka sawa ginye kadie sra yerenye nota do perane du takamade wallahi do perane ka sa do ko koni nana error ala ke ko jon kan ka ketende i pere ki sigi de mene i pere ki dai ka liba ka hi bolo di kini bolo ko ki da ko nana puma i sigi ka fauteuil ba to a place sans fait fauteuil ba bele funu ne mba nu million du fauteuil i sila kan de i ki pere wallahi ka bele kono nta bo puma la fo sa ya ambe sa meni nyinfo ambe sira munye tugu jiya kono ande farinya ni juguya mina na me nyon taknya mina iman jugu ma fari billahi melekel mautu de ka fari man jugu melekel mautu be hine do ate hine do amada hine kama dendo ma wolo dudo kono sam ko lube wolo do melekel mautu bo nimbo kata noyi melekel mautu be wolo ba nimbo ka dento manyo to kola ama hine wani hine mada iman jugu niki kafiriki ninga gele ko fikis na muso faka man jugu billahi wa man fari melekel mautu de ka fari seti yesebe kabudi parce que biti bichi foka i basinji folo bu nu fe ki galaka den fla fo nyoko ko jonka fari imam fari fo ba far mamba na dona du kono ka ba anga mo gade do far mamba
fabi teke koratan he bone ni taknya ni halaki he muso ay jismo ko ko liji la dona nga jiki amba ni ala fa kanke tawhidi tiki kisini nema ni barka ala ko jidi bele kan ne ba me na nyoron barobi insha Allah bi izni rahman anga bele kanu ala ka muhammad sallallahu alaihi wasallam na maku wakati kono ni ala shini rana ambina wala da flanan ke ni Allah subhanahu wa ta'ala jena nayi ne baw ni badium anga bele wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa dayyinani ila Allah bi iznihi wa sirajan munira liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا ورفعنا لك ذكرك وكنتم أهداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا نبلي نما مدبا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا بلي الله سبحانه وتعالى kay soli kakan ko barati ne relante sunte nte foy ke jiyo kono nga bar mi mena ka soli ke Muhammadu Baka ni sela ka chien kele ala be seli ka chien tan ni sela ka chien tan ala be seli ka chien keme ni sela ka chien keme ala be seli ka chien bakile ko ni sela ka chien bakile ala be sugo haram ya ka bota sumama nga ko jonka seli ya hayyul lezina amanu amunu ni mani ate mursola ate doma sola wa kelen ka usenda ala kira senda no la sallallahu alaihi wasallam au de ka soli ke sabo kama ala kira ambi fotogo mambe do ambo do ngambe soli katuko jume ako Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid yodo la fil alamin ta'ala innaka Hamidun Majid Allah Mamadou Mantonde ijasa ngawnya chiya nyarama ale mufaka kwane bakono in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah nabe fene ala kawkanu ka kawfa yake Mamadou ba fe sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhallazina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa la tubtilu a'malakum ayne ala ayatugun ko akan labatu aka ala kira fana mana min fawye aka o mine ka barake noyi wa kana ko nyuma unchie de ni ala kira ka suna blali de aka na ko nyuma unchie ni flanka foye de aka na ko nyuma unchie ni langolom blay de aka na ko nyuma unchie ni ala kira fongo nyoga ali sallallahu alaihi wasallam be ko ka islame ala kira dem so ka de konyodo o ma bashe wolom vlani bashe kemeski ka ke jeme kene de ala kira dem so ka konyodo masumu sigide aja beti fle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neba hanana nalaka je aja beti la ifle maran ala aja beti la ifle madine adem so ka konyodo adem so obu jurum sendo ayra ka pumad o ko de nya jale ni jiem so be ka kle ka yala ka je do nyona nga babe misiri safa folola afabe misiri chew ka safa folola misiri warbe kalfa muso mina o de ne fle on gaslame do ni ala kira to fora ni maludo kuma wulila e manye hola sa ay do nga du kono jonga du sumalendo joy meshi bla joy produit bla joy mo baraka dabla joy datire ndala juguni hasida dabla ni ala kira kasraya sallallahu alaihi wasallam amso do te so selima nga maludi mana si ubu chelsea kala kala nti mo contrôle la jien kono de wallahi nete mo contrôle tabulu te nebe tabulu mi contrôle nga be galon contrôle nti tabulu contrôle ngani be galon contrôle ne baw wallahi ala kira de bili sallallahu alaihi wasallam ni makafe itatnya na jene itatnya na lahara on ba fe chuko ma fe chuko akechuko toye sa ala nye ikatu ala kira kasnoko ni chedi ni jogo nyuma ala kira jogo aisha ngininga ko madu jogo kunyomi yako kul Qur'an ala kira to mana fo bi pangi chala ke te fajiri seli
ala kira to mana fo bi pangi chala ki meshi ni shwani e bodo e sankalo tan fly de ni bodi be yala la kare kono ala kira ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'atihi ne ba ne badun wallahi on de bangira nega ala ma mo nega ala kira ma mo nega sallallahu alaihi wasallam nga dulaje bebe girina anga dulaje a fitna lendo chokomi ngana ala kira to fora hey kira jansa ay pangi woloki hey ala kira jansa ki senda ala kira ka sunala ala kira dem so jigindo ne ba de ade on sorodo wallahi amata sey beta amata pale bauta ka jelu wele ka sumu nga yera nega nawdi ala kira ni ma to aka siraka ka to ala ka siraka fekki bi be nyuma min ka be segi mai sente la harakola wallahi kafir donna na ala kira sallallahu alaihi wasallam akoko mawo sabado be kanyinga ala kira kafir munu be kafira lo be kan nyuma yake chuko mi ado be hina be nyuma yake sa uka la harako be chuko di ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko nyuma mi ke ka be segu ma ya ku sente la harako la parce que ala te mo kan nyuma nchie ko be kan nyuma ya min ke de abi segu yera ma jiye kono nga billahi ni malaha so ye muso ga jiye kono ni Allah subhanahu wa ta'ala ko alakama hadsa kusila ni Allah so ye tembe so ni Allah ti bulu fuiti bulu billahi ni ma Allah so ni jiye so ka building so ka sanu na waru fara nyon ka ni ba fuiti bolo wallahi Allah ni che ne mami manyabo mo ko fe dugu ko lokan wante nyabo mo ko fe tugu ni jiye kono alay kana la tema ne be nyabo mo ko fe mo min ka Allah nya sranye be ntanye he ni ne dem sen do jole kashila Allah nya ko be selila ngo alkaba kono ni ne kya dama de kashila a birle ube ka kasi no wulla nya shimbe alkaba ma ube ka kashi Allah ne ba fo ngo Allah ne be ni nyogon ke kuyi ngo poke ne fana be se ka baraji so ka temeni taka femi kanka nyabo mo ko de fe mimi na ala ko che nga anta kira munye bi sanu ba bolo de haka kati du chama fini chama ode ato ni ala fini kebe don ta couleur don jabaru ni mo be ka puma sanu ba bolo kati bilu chama ba ka dala haka debe kom parkini ale karsa de son koyi ni ala tabola na mafoyi di karsa mafuko billahi ni ma ala do fude bi bolo parking ke ka dafa mobili ika parking ika dake parking mobili la etaji chama jo fo fade on ka fo kaka extérieur tara e fenya da e dugu beke soyi nga wallahi ni alati bolo mungi bolo foyi fu chombe ni fefele jija ala ka kibulu wa ika be bara beke ala kama bare ni ne ala kiraka darsu akata vi mena kuma alede ka hine ay hine mi ke darsu na dugu koloka wa saka ka suna la batolide nin kala ka puma nin kan ne ka darsu were ne bena baraka ke ala kama ikhlasu da fale ala kama bara ne banando no la dongodo eni ne amba nga bara la parce que bara tika ke ala jati kama hema ala kirap ma fokuna e barake kay mire alama kay be ke shartif la doni Allah subhanahu wa ta'ala janne ala kiraka suna kona to kono kika bara bi bulu saratala wallahi ni sarabala on me fenke mo we ka gansi ni sarabala ite fenke jina ka klaka tigi ko fondo e kan manga nyuma ndo fiyo ko karsa fitiri waledi o ma ya ke karsa de kama ko jiye chena utima kan nyuma ndo nye fembe kai nyeni kai neke ni kai jonya glan ya e fendo kai ngo fendo de aglan ka daka black na jinya kono nyene joni kuna ndi sababu nyuma ale min ka etse ko kayo nga abe kujugula masabe ka sutroka e hada madeni fe fitini dama e ko kwa me kan nyumando fitiri wali amai o ekie nga bilai baroke ala jati ka mawdi kun kadi ala kirai imam maliki ala ka jemba ma e ma apume tama madine ateso nga yele so ka katama akali te yele so ka katama ala kira kaburu be dugumina ko masama madu ka boale bolo jabaru wada to mo te kele la mauti kele ale imam maliki kelen ko ni mo ala kira dogo ya ki kanka faxa ikanga faxadi ala ka hinana abdullah ibn jafar ale ko dondola ko ni saba chama mo tauna na ala kira fi sallallahu alaihi wasallam ko ala kira muna ete masaya demandi ala fe masaya mi be komi Suleiman kam masaya nyoho ala muna ebe son Mamadou ebe sengena ebe geleala ebe torola kalo saba dumini teki kaso e muso be manmanto kola ala kira muna ite masaya nyine ala fe ala kira ka jabi lamede
Allah ni che ma nyini sa ni che bay ngoni islam adine la kabila jere inyejite jo islam ya kira to nyini islam ya de kira wari baba sanu fini du chamamba ala kira che muyebi ngodola Abu Jafar astaghfirullah Abu Zar al-Ghifar aduna ka mɔgɔ sɔrɔ girin na sugu kɔnɔ bebe wari ɲini na a ye wele da ko ala kaw be ya ko ala kira tiɲɛ bantɔ do koyi ka tiɲɛ bantɔ do kaw to ka tiɲɛ be ka tila misiri kɔnɔ bɛɛ girinna i b'a dɔn n'a fɔra fɛn ka ba adamaden hakili bɛɛ girinna u taara sɔrɔ dɔw be kuranɛ kalan na dɔw be nafila seli la dɔw be zikur la u ko Abu Zar al-Ghifar a ko tiɲɛ be ka tila an nana an ma fɛn da ko ala kira tiɲɛ filɛ kuranɛ kalan hadisa kalan sufesili ziku ala nye sranye baro ko Allah ko di ala kira tiɲɛ ka banto fle ka to nyini na fona ala hinana doni ba mina de ala hinauna de hoja to Allah subhanahu wa ta'ala ko lahara kule kanya fola doni ba we anya dina nke bi ko to chugo do chugo mi ma don folo ninga kalande yan kamana gana kake nyene ko ala kira ciye kunye majigi de ala kira ciye kunye ala nyini ciye de nga wallahi ya gele mana bi kake contrarier na folo fini wari nyoronte doni mbawla nyoronka fini tout la nyoronga mobili tout la hawla wala quwwata illa billah ne karamo do mbolo flaben ko ngata mbali ka ciye fo nkaramo angala kira ma ketande ne karamo nyumahu anga bele ba ketane Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala saba dumini te kaka so fantan joli be e bolo yoli le ko te dumini so ka du he nya ko mati se ka beso nya ko no nga iki seke doni karamo Allah mbolo flabe nka we karamo nga Allah ale de ambeda ka ko be mamadu de chidenye aw nyela mana bi an chugo falena doni bo takira façon do on ta do man ko romi am tanja romi ma la kira ko jahannama be nyakani mo sabade doni ba na folotigi jahadu kala ba Allah nga kumbala de ati ma tonyo wallahi ati tonyo doni kira fendo e bide ni nyonte fa de una ne ka fini nyonte fo do wa ko nche kay ni Bamako doni ba be la hawla wala quwwata illa billah ko nana ala kira nyini ngaminke ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ka trompera de ke ma famu ko sabaw aw ma famu ala e fenke ne jiye ko na ma ke nabi mai wa tena ke nabi mai atina ke mo were dugukulu kan ko ala e masayami dine ma wallahi kama nyogon adimo amadi mo were ma nabi nyuma be jiye ko no ala e do kilin da be ma do ye jiye nyini nu tay do ye halaki nyini nu tay do ye fewere nyini nu tay fenchama u begu ta utiliser diɲɛ kɔnɔ ne ko Allah subhanahu wa ta'ala ma ngoni tabla ka lahara jodon kɔnɔ me tan manton sorolali do ne ko jɔn de be Mamadu sara sɔrɔ diɲɛ na ummati hala be fatu domi a sara ka sɔrɔ a be ka fɔ ummati la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jɔn be hinɛ ko mini cɛ bayi o da to ni kafiru ko Mamadu ka dine ko hine dine te ko jahadu dine ku be bamuru bla kuna an ba fo ngo wallahi aw taw nga Mamadu do aw taw nga bele do sallallahu alaihi wasallam aw ka Mamadu na nga Mamadu ni jiebe ka Mamadu alayhi salatu wassalam aw te bele do ale do ko sabaw ma ko ne tabla ka lahara ko no be nga sonal do nay wa Allah subhanahu wa ta'ala sonambulu lahara jodun be Ronaldo kan manton chaman kisi ka bota sumama ka chaman blakata aljanna kono ala de bina fo Mamadu illa satulta Mamadu mi ja afanye mo yija afone ala imba di babi to mami lahara be gelea abi na kabe sujudu ke aba fo kwa yi ko kana sujudu satulta kana sujudu ke Mamadu be munko mu ibe mu febi aba fo Aisha kote Zara kote wallahi Hassan Hussein kote Khadija kote ummati amanka Mamadu sarata
muso langolon blala ikanga sutura do katwa ala kira kasuna ko ala kira de anjama ko wallahi ambe kuma fenfe la mamadu do ngale de na priority du muso ma jiya kono to muso me blachia na ka kladi muso mana koli ate ku ila ka do ali teme yi chekere fe jabaru anu be daglan kelen kambi wallahi ala kira de anjama ambe koko la jiya kono bi fe ala kira de ka hinayi asama ka ke alakota yi asama ka to ki to kofe ako min manda ye ko to e min kada yo ke sanga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye ako Allah subhanahu wa ta'ala min kenya ma nyon ke chidenye abida de nyini nga ko ndeli mbi son foki wasabi ale ba fo mashi ko ta'ala hina mantuna ambe ala deli ala ka hina mbela jelena ne baw dondola sabaw do ani alakrap me ñoron fe sallallahu alaihi wasallam unana uye munke Muaz bun Jabali alaykum bala Abdurrahman bun Auf kumbala uni alakrap me ñoron fe u bebe sokele ngono soni dibi don nana don uyu bulo da bilibili da yo kaso yo smali tole mu'minu ay ke choufe sellay wallahi ala bilaje belebele be bahula ala feja ulu be wulila kana ulu bena Abdurrahman bun Auf aleni Muaz bun Jabalis na kan yoron kumbe ko ala kira do ale fana ko fana be ka ala kira de nyini ko kuna ala kira mai bi kan shite da ubi kan nyini ulu nyebe tu mankana tu be ka farakata ulu na nu jo fotu uma de tu kono be tu kerefe ala kira sna ka bo tu konati ulu ma kuma ala kira ma kuma uyi nyoron no mne fo lika fo glenkan e ba famu chukumi ala kira nana sallallahu alaihi wasallam ayisigi akaba do ala ni mira nabi akoni ala me barula nkumbe stili la ni map me barula ayenyi ninga akwa ala kira fe flata imanton benu klaflay be fangilin bedu jahannam kono be fangilin bedu aljanna kono ou bien ikasurnalita lahara jumen kadiye ne Allah subhanahu wa ta'ala ko alama ko me surnalita parce que mbado ni surnalita be chama mbota suma kono ko bla aljanna kono ko Allah sonambulo Mamadou Ba bil mu'minina raufur rahim ngabi hine de ko juko Allah hali ala kira hine na kafirula sallallahu alaihi wasallam akina na sahali bagan ngodonola ala kira sallallahu alaihi wasallam anyebe nyogome dola atamana kanyeshi nyogome ma ibulo da nyogome kungolola abulo da le nyogome kungola kame soni akoko ni nyogome tigi bemi ukoko nyogome tigi bewe nyogome tigi wele akoko nyogome tigi sa ala nyeni nyogome ka hake nyogome afonye 600 no kibe doni mi da kun ka te sa ko wa kibe kite dumini dalema Mamadou mi me bagan kapma me abe jina kapma me abe Mamadou Ba me kuma beme hada madim façon be abime ako nyogome kuma kite dumini dama hina doni nyogome ka hake bika sa ala nyeni nyogome ka hake Mamadou mi hina na hali wulula hali fenyena mawla kuma ta hada madima wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin jebe kafiru konta hina nurula ka teme beka dundula kafiri do sa ala kire kafiri shute meto dora wila ki jo akasha Mamadou me hine anga Mamadou de jogo flesa hine bana nga sigila fu kumate ani bade mawte hine nyogona bi Mamadou me hine kafirula kuma ti bade islamema islamo de be kan nyogon janfan on de be kan nyogon korofo on de be kan dabal jugu ke nyogona on de be kan nyogon neni on ba de ko ala kote o e ko kurane ne ko kurane e ko ala kira ne ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ni on bole kan nyogon neni tenene arajo la wallahi ala kamate an bebe mun no fe jie ni jie kote antina nyogon deni antina nyogon sama be se ka nyekiti do langa katake nyogon lebu ni nyogon ka nyogon lebu ka nyogon ka do nyogon ka nyogon ka gundo nyini ka ta boto doni ba ko ne tigi hadisa tigi anga tan nyira disku fura ke doni ba wallahi ne kalande ko ni te doni ba ne kalande de ala be barka do kuma la kuma miyaja ni nga kalande ya doni ba anga la janga tan disku ko wallahi anga ko abana limbado ala kyop me hine nga laje hine bana sikila hine bana doni baw ni nyonche hine bana du kono bade maw kumate islame maw kumate hine di bana piu
akashira sabo ko kafir sale akoko ni do tara lahara ma keslame wa wala qad qaramna bani adam hada madendo fana abika duwa ke ko ala ka kafir chaman tubi ka keslame mamadu ala kan du barka la kiyama ala kan ke ala jonyu moye donkele ne bambo ke kapma datugu insha Allah ni ala isini rana amena darsu to dafa Umar bin Wahab an Safwan ka conversation al-kabadala ube kapma jugula pe Mamadou kama Umar bin Wahab dedo alin Safwan Umar nana fo akoko jurube kana na demba ya benta doni sara wallahi mo mena nga demba ta noto ne meta Mamadou faka fo Madina Umar yo fo yoro mi ne ba Safwan ko Umar ko ni beta faka mbe na fulo di me bika jurube sara wani sara billahi me laydu yo al kafirit de laydu nyanga me laydu ta raborto bi mo ba gundo kalfa libu ako tambe joni ka demba e wallahi nunu nye kafiru nga ubado kute nyo kan laydu tie kata wali war kalfaila no na domi ke am umade imagina islam o mamunke bidnyana tibla nyamo ya ya war be mine ka betu Slame kesu bi bolo, slame ya wari kesu kadu. Yatime don ka wari kadu, fantan ka wari kadu. Kwa ka blaka lahara kono, ini mwobe nyona wike ba falen ka itese lahara koro. Wallahi miso kesu wari ka bedon don ta ka bedun ka ba. Hey! Slame ya be mi bisa. Nga kafe ukunte nyokan janfan. Ako kakata umerta. Ne Safwan bin joni ka fembe wa mika jurube sa umeri ye mutaka empoisonné ka blaku kata Madina adona Madina da fedro Umar sna ka fote alaka jemba ma Umar ibn Khattab ako nyebe iblis ala shaitan sabaw ay taw ka tawsigi ala kira refe shaitan be kanale ntada ni mina lidu sabaw tawsigi ala kira kefe sallallahu alaihi wasallam Lucy Limbedron, Umar bin Khattab sna kata tati akolma ka fufu kana. Ala kira ba do kale faka femba bula ko Umar. Ako Umar bla. Abla. Umar ya bla. Ako Umar nana. Ako Umar inana muna. Ako ndemba bula ala kira nana. Ako Umar inana muna. Ako ala kira ndemba ubulon nana ala kira sallallahu alaihi wasallam. Ako Umar nana muna ako ala kira andemba ubulo ya sallallahu alaihi wasallam ala kira ko Umar galondo Umar tubi ako Umar ni Safwan auki bembambe traité bi mara misri dala ya fo Umar ko jude bi kana ki muso fana beni sarata do mo meni ka dimata noto ki mena ne fara Umar afwa ki kana Safwan ko ki kana kalbi ka jusa ka bi ka dimata mu empoisonné ne flika saki ko ne ko ki bina ne fara Umar ko ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wallahi ala kiram tu bi rabbi neni fo neni sufo neni Safwan neni Safwan de ni fo Chete musote. Demisonite makorobate ne Safwan ni Umar enflade ni fo. Wallahi ne bado ki Allah subhanahu wa ta'ala kachide. Wa antubira ala yekili. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Anga Mamadou jogo flede. Ala kiraba jogo flede. Anga Muhammadu jogofle sallallahu alaihi wasallam Zaraw fa jogofle Kulsum fa jogofle Aisha cheni Khadija che jogofle Zainab Furuke jogofle Ali Balma ke jogofle Boubacar Sidiki Dagawuli jogofle Umar Usman Dagawuli jogofle An kuntiki jogofle Anga Muhammadu jogofle Mumini nyuma be kan Muhammadu jogofle Hali kafiru kan Muhammadu jogofle Ayo najebi on de be ka jamfanci nyoron kama slameu Angala janga sigin ko amba nyina la fe anyami fo la kanisa wa be pense mami mbora la obora la yo ne filmi rap mala obora de kalandero foli be ka tawbe ma habe ke fama de ya te kenyine kala deli la ka duskun karaba duskun tikiye
Allah ka tubi nɔgɔya bɛɛ Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal tawbatana اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل دعانا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين.